Ah! Atau, qu'ei prèst. O quasi. Òp! E ò, uei que parlam de la garbura. Ok! Sabetz, la garbura qu'ei un plat tradicionau emblematic de Gasconha e de Biarn, hèit mei que mei dab caulet e legumes. Caulet, porrets, naps, carròtas, patatas, cebas, habòlas, tot qu'ei bon. Que podem ajustar lo cambalhon o lo camòt e tanben ua cueisha de guit. L'origina deu mot garbur n'ei pas clara, que vieneré deu castelhan garbias, qui vòu díser ragost. Mès los grands diccionaris francés qu'atèstan lo tèrme garbura com un mot gascon dejà trobat au sègle 12au. Ah! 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 Aus vielhs topins, la bona sopa! Ah! Ouais. Mei cueita ei, mei bona ei. Entà har ua bona garbura, que la cau deishar suu huec ua bona pausa, long temps, hèra long temps. Oh, enfin, pas tròp totun, eh? Que cau saber, en Biarn, la garbur qu'ei tan importanta que s'i organiza cada an a Auloron Senta Maria un campionat deu monde, la garburada. Imaginatz l'efervescéncia d'un trentenat d'equipas qui's hèn cap entà preparar topinas e topinas de garbura despartatjadas per jutges shens pietat. Ah! Non, lo gost de la raba n'ei pas briga equilibrat, qu'ei ua baisha sopa de legumes. Los de Creuse, eths medishs, ne'n volerén pas. E ò, ne cau pas desconar dab la garbura, sustot qu'i a autant de recèptas com de personas qui'n hèn. E de segur qu'acabam dab lo chabròt. Eh, la pop, pas tròp. Ah. Ah. Aquò qu'ei bon.